diablement coquine. Un tantinet canaille, assurément iconique. Cette petite pâte molle qui se mâchouille, se triture, s'étire. Et ça détend. Ah. Le chewing-gum, ou comment une résine découverte au Mexique, est devenue symbole de liberté et de jeunesse et qui s'offre aujourd'hui une nouvelle vie. L'histoire prend racine dans le Yucatan au Mexique. Depuis la nuit des temps, les hommes saignent un arbre tropical pour en récolter la sève, le chicle mastiqué par les Mayas. Et ce chicle, le général Lopez de Santa Anna, président mexicain exilé à New York, le vend à Thomas Adams, un inventeur américain. C'est la naissance du chewing-gum industriel. 1944, la gomme à mâcher débarque en France avec les GIs. Le peuple de Paris est bon et joli. Ils la distribuent en même temps que leur sourire et leur décontraction. La friandise a le goût de la liberté retrouvée. C'était associé à ces beaux Américains qui arrivaient, qui représentaient la nouveauté, qui représentaient une nouvelle musique, qui représentaient un nouveau cinéma. Donc ce petit bout à mastiquer, c'était presque pour la jeunesse une nouvelle culture. Et c'est un de ces GIs qui a le nez creux et va créer un chewing-gum français, Hollywood, que la pub va rendre culte. Le coup de génie des années 60-70. Une musique, des jeunes insouciants, le fun. Et un slogan, fraîcheur de vivre, qui ne veut rien dire au fond, mais que la jeunesse comprend. Fraîcheur de vivre, Hollywood Chewing Gum va rentrer dans les têtes, raconter ce droit à la décontraction, ce droit aux désinvoltes, ce droit à la liberté personnelle qui a été très importante très longtemps. Fraîcheur de vivre, Hollywood Chewing Gum. Inoubliable pour toute une génération. Hollywood Chewing Gum. C'est ma jeunesse. Ils étaient beaux. Ils étaient beaux, ils étaient jeunes, c'était frais. Quand on voulait draguer et quand on voulait avoir de la laine toujours fraîche. Ah, c'est ça. Oui. Sauf que les gamins des années 80, eux, se fichent bien de la liberté personnelle. Le chewing-gum, c'est pour les vieux. Ouais, le bubblegum, c'est branché, ça fait de plus belles bulles. Avec le bubblegum, la pub va créer la génération Malabar. Le grand costaud ami des gentils enfants contre les grands, évidemment méchants. Mais voilà, l'heure est à la métamorphose. C'est que le chewing-gum n'est plus si cool, plutôt crado, polluant. Quand on le jette sur les trottoirs, c'est tout de même du plastique. Alors les inventeurs d'aujourd'hui créent ceci. Le but, c'est vraiment de trouver une solution un peu innovante pour proposer aux gens de recycler leur chewing-gum usagé. Une fois la poubelle remplie, direction Londres pour la grande transformation. Hi, Anna. L'indésirable déchet prend la forme de crayons, de gobelets, porte-clés et même de chaussures. Le chewing-gum, c'est désormais un matériau utile. Et je pense que ça peut le faire redevenir cool. Au point de nous donner envie de mâchouiller encore, sans aucun remords.